أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бугюн Абу Суфьянны охуйбуз дагъы хабарын. Абу Суфьян ёкъ. Абу Суфьян ким болгъан? Абу Суфьян пайхаммарны узукълары болгъан. Узукълары болгъан. Гьа. Лап ювукъ къурдашы болгъан, жан къурдашы. Эмчек къардашы да болгъан. Эмчек къардашы болгъан. 20 йыл пайхаммаргъа къаршы дав этген. Лап ювукъ къурдашы. Нечик къыйын тиеген затдыр адамгъа 20 йыл дав этип къоюп. Не яман зат этип бола буса, узукълары этген. Гьали шону хабарына гелейик. Неге этген, не зат болгъан себеп? Абу Суфьян Гьарисни уланы, саййиду фитьянил жанна. Ахыры бурасан тюзеленген бу. Женнетни жагьиллерини бийи деп ат да алгъан. Шунча яман тургъан буса да, гёресен, адам унутмакъ ёкъ Аллагьны рагьмусун. Къалла ан иттасалатил асбабу байна шахсайни. Эки адамны арасында шу гьалда татывлукъ, шу гьалда бир-бирине байлавлукъ болмакъ кёп аздыр деп айта. Шунчагъа да шолай болгъан Абу Суфьян Гьарисни уланы. Пайхаммарны атасы Абдуллагь, ону атасы Гьарис болгъан. Бир аркъадан гелеген, бир атадан гелген къардашлар. Факъад кана Абу Суфьян, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир оьмюрдеги, бир замандагъы уланлар оьзлер де, къарт, бири жагьил тюгюл. Бир семьяда оьсген адамлар, агъасыны уланы ва Абдуллагь, Пайхаммарны атасы Абдуллагь, экиси де бир аркъадан гелген къардашлар дей. Сонг эмчек къардашлар. Сонг Гьалимат Саъдия экисин де ичирген деп айта. Ондан сонг жан къурдаш болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Пайхаммар 40 йыл болгъунчагъа жан къурдашы болгъан. Бек ошама да ошай болгъан, хасияты да, гьар заты да ошай болгъан. А так булай Макканы атлысы, атлагъан, чабагъан, бир къуватлысы айтылгъан адам болгъан Абу Суфьян шолай. Шолай зат къайда, кимни арасында гёргенсиз дей, къурдаш, шолай къардаш. О саялы дей тийишли эди Абу Суфьян биринчи Пайхаммаргъа таби болуп артына тюшмеге деп айтып. Тек буса болса да иш гётюн ери гелди. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам даъватын ачыкъгъа чыгъаргъандокъ, баягъы биринчилей оьзюню тухум-тайпасын динге чакъыргъан. Муну юрегинде бир, гьали сенден гёрем, нече къурдашым буса да, гюллемеклик, ичинде бир зат башлангъан муну. Гюнчюлюк Пайхаммаргъа. Шунчагъа гючлю къурдашлыгъы душманлыкъгъа айланды, къардашлыгъы гесмекликге айланды, къурдашлыгъы да, о да арт берип бир-бирине шу зат болду. Ва лакъад кана Абу Суфьян, дагъы неге болду олай? Абу Суфьян Пайхаммар гелгинче лап абурлуланы бириси эди Маккада. И стихотворениялар, шиърулар айтагъан якъдан да бек гючлю эди деп айта. Шиъру айтып биле болгъан бек арив. Гьали Къуран аятны айтып боламы, гёрдюнг чю муна. Инсанлар, жинлер бары да жыйылса да, Пайхаммар йимик айтып болмай. Шо оьзюню тилин ва оьзюню гючюн къоллады Пайхаммаргъа къаршы. Бары да оьзюню гючюн дагъы да бусурманлагъа ва ислам динге къаршы къоллады. От ягъагъан. Гьеч Къурайш бир дав къуруп, шо давда шу ягъагъангъа себеп болмай къалмай эди. Пайхаммаргъа къаршы не дав къурула буса, шонда от ягъагъанланы бириси эди. Гьеч бусурманлар капирлерден бир инжинмеклик, азап гёрмеди, шонда шундан да пай болуп тюгюл эсе дей. Шо да шонда къошулуп бир зат эте болгъан. Абу Суфьян оьзюню назмуларын шайтанын таза кюйде айыкъдырды, юхлама къоймай эди. Оьзюню шайтанын юхлама къоймады. Тилинде йибере берди. Нечакъы бола буса, не эрши сёз, не яман сёз, не ачытдырагъан сёз Пайхаммаргъа айтып. Неге? Ва талат адавату Аби Суфьян, шолай Абу Суфьянны душманлыгъы узатылды, гьатта 20 йылгъа гелди деп. Пайхаммар алайгьиссалам динге чакъыра туруп 23 йыл къалгъан. Дюньядан гетмеге дюньядан 3 йыл къалгъанда арышын. Шо 23 йылны ичинде гьеч гьилла къалмады, макру къалмады, шу этип тюгюл эсе. Гьар тюрлю инжитмеклик де къалмады, тюрлю-тюрлю азаплар да къалмады. Шу барына да шу адам этип тюгюл эсе. Шу гюнагьны елкесине алып тюгюл эсе. Гьасили, Макканы алмагъа, гьали бусурманлар ахырда оьте турагъан вакътиси. Шуну алмагъа аз заман къалгъан заманда, кутиба ли Аби Суфьян, Аллагьу Таала насип этди шу адамгъа бусурман болмагъа. Ону бек ажайып хабары бар бусурман болмакълыгъы китапларда, тарих эсгереген кюйде. Гьали къояйыкъ деп айта, оьзю Абу Суфьян оьзюню яшавун неден шулай болгъанын хабарласын бизге, бусурман болмакълыгъын. Оьзю айтмакълыкъ терен маъналар бизге англатар. Ламма стакъама амрул ислам, ислам динни ишлери, муну ва къарра къараруху, бары да бусурманлар гьали токъташгъан заманда, гьали бусурманлар мекенли еледи бары затны. Мугьаммадны ким нечакъы сюймесе де, Мугьаммад оьрге чыкъды. Мугьаммадны хабары бары да ерге яйылды. Ва Мугьаммад гьали энни Макканы алма геледи. Бу Маккада чы да, Мугьаммадны къувалап чыгъаргъан, гетген Мадинада гирип де болмай эди. Гьали Мугьаммат геле, саллай аскери булан Макканы алма геле тура. Бу о заман бу ер тапмай оьзюгер, нечакъы дюнья эркин буса да, гьали не этейим, гьали къайда барайым, Мугьаммат гьали энни къоямы мени деп, кимге къурдаш болайым, ким булан болайым деп, не этегенни билмей, къатынына да барып, яшларына да барып айта: «Давайыгъыз, онгарылыгъыз, Маккадан гетейик. Гьали Мугьаммат гелме ювукъ болуп тура, Мугьаммат мунда гелсе, мени шексиз о оьлтюрежек. Эгер мени бусурманлардан бири тутуп къойса да, Мугьаммат тюгюл, бусурман тутса да, мени олар оьлтюрежек», — деп айта. Мен шолай айтгъан заманда агьлюме, семьяма, олар айтды магъа: «أما آن لك أن تبصر أن العرب والعجم قد دانت لمحمد صلى الله عليه وسلم». Агьлюлер айтгъан: «Гьей Абу Суфьян, — деген, — сагъа заман болмадымы гёзлерингни ачып къарамагъа? Гёресен, араплар тюгюл, ажам халкъ да бары да Пайхаммаргъа бойнун берди, тынглады, саллаллагьу алайгьи ва саллам. واعتنقت دينه, динин де къучакълап алды. وأنت, магьаллангны да сен шу душманлыгъынгдан айыкъма сюймеймисен», — деп агьлюлер айтгъан бугъар. «وكنت, сен бусанг лап тийишли эдинг шогъар биринчи кёмекчи болуп, биринчи шону янын тутмагъа», — деп айтды. Шолай айтды дей агьлюлерим. Шолай мени уьстюмде Мугьамматны динине магъа чакъыра туруп, мени айта туруп, мени таймады. Шогъар мужтагьид эте туруп, حتى شرح الله صدري للإسلام, шу агьлюлерим, яшларым айта туруп, юрегимни Аллагьу Таала ислам динге ачды деп айтды. قمت, шо еримде туруп айтдым дей, оьзюмню къулум бар эди, Мазкур деп айтагъан. Онгар атны да, тюени де онгар деп айтып, оьзюм булан бирче уланымны да алдым дей. Баягъы къул онгарып берген атын, тюесин булагъа. Жафар деген, Жафар, уланы муну. Жафар, Пайхаммарны узукъары. Шо уланымны да алып, тербендим дей, Мугьаммат алайгьиссалату вассалам пайхаммар аскери булан Маккагъа етишгинчеге къаршылайым деп. Гьали Маккагъа гелгинче оьзюм къаршылайым деп. Абува деген ер. Абува Пайхаммарны анасы гечинген ер. Мадинаны да, Макканы да арасында гечинген чи Пайхаммарны анасы. Шо Абува деген ерге багъып тербендим. فقد بلغني, магъа хабар гелген эди, Мугьаммат алайгьиссалам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шонда токътагъан деп. Шонда хабары бар, анасы булан болгъан, Пайхаммарны къабуруна барып йылагъан асгьабалар. Дагъы, ولما اقتربت منها, мен о Абува деген ерге ювукъ болгъан заманда, تنكرت деп айта, оьзюмню формамны алышдырдым дей. Баягъы мени танымасын бусурманлар деп. Эгер мени бирев танып къойса, Мугьамматны къырыйына етишме де къоймас, мени уруп ёлда оьлтюрюп къояжакъ деп. Мен шо бетимни танымай, аста Мугьамматны алдына барып, нечик де умут эте Пайхаммардан, яшаву шунча азап этгенде де яман болмады чы да. Шону бетин ачып, бусурман болдум деп айтма сюе. ومضيت أمشي, сонг аякъларымдан юрюй туруп бардым. على قدم نحو ميل, бир ювукъ болдум дей. وطلائع المسلمين, къарайман, бусурманлар геле, ондан бир якъдан геле Макка, бу якъдан бир ари геле, бирини артындан, бирини артындан бусурманлар геле. فكنت, мен олар бусурманлар гелегенни гёрсем, тайып башгъа якъгъа тая эдим дей, къачып олардан бу якъгъа къача эдим, мени гьеч бирев танып къалмасын, таныса оьлтюрежек деп. وفيما أنا, неге, бусурман болма, оьле алма сюймей чи дагъы гьали бу. Бусурман болма сюе. Шу кюйде барагъан заманда, إذ طلع الرسول صلى الله عليه وسلم, къарасам, бир жамаатны арасында бир пайхаммар бар эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فتصديت له, мен огъар, пайхаммаргъа багъып, алдына багъып юрюдюм дей. Ва бетини алдына токътап, وحصرت عن وجهي, бетимни ачдым огъар дей Мугьаммат. فما إن ملأ عينيه مني, мени гёргендокъ дей Пайхаммар алайгьиссалам, мени таныгъандокъ, муну гьана Абу Суфьян уруп оьлтюрегиз деп айтма, тутугъуз деп, бетин буруп къойду дей, магъа багъып къарамай дей. Шу гёргенин неге, узукъары да дюр. Бетин буруп къойду дей, башгъа якъгъа багъып дей. Гёзлерин къарап гёрюп. فتحولت, о бетин бургъан заманда къайтып о ягъындан бараман дей. Къайтарып бетин бурду дей. Бириси якъгъа бардым, шо о якъгъа, не якъгъа барсам да, магъа багъып бурулмай дей, къарамай дей Пайхаммар. Гёрмеген болуп къалма сюе. كنت لا أشك дей, мен шеклик этмей эдим, мен Мугьаммат алайгьиссалату вассалам пайхаммаргъа багъып бакъсам, мен шогъар билдирсем, шо мен бусурман болмакълыгъыма шат болажакъ. Нечакъы яман болсам да деп. Ва о асгьабалар да шат болажакъ, эгер пайхаммар шат болса. Шогъар мен шеклик этмей эдим дей. Неге? Гёрюп тура чы башгъалагъа этген затлар. Амма لكن المسلمين, амма бусурманлар гёрген заманда дей, пайхаммарны, гьали гёрдю чю олар бетин ону. Пайхаммар арт берегенин магъа гёрген заманда, تجهموا لي, олар бары да магъа багъып яман къарады дей, орайып дей. Олар да арт берди бизден, менден дей, бары да дей. Шо заман لقد لقيني أبو بكر, Абубакар асгьаба ёлукъду магъа дей. Абубакар ёлукъгъанда, Абубакар да нечакъы боламыса бек арт берди дей магъа дей. Неге, бары да пайхаммар арт берген сонг. ونظرت إلى عمر, Умар асгьаба, баягъы Умар, Абубакар бары да гиччиден берли къурдашлар чы булар. Бирче абурлу, бирче оьсген. Умар асгьабадан умут этип огъар къарадым дей. Умар асгьаба шо бираз, я, оьзюнде бир амалсыз болуп къарадым дей. Балки Умар асгьаба языкъсынар бугъай магъа деп. Къарадым дей, о Абубакардан да бек яман къарады магъа дей. Дагъы да бек арт берди дей. Гьатта дей, о яман къарамасын, неге къарамасын дей. Гьатта дей, бириси ансарлардан бирине айтды дей, уруп шуну, Инжитме чакъы боламысан шуну?» — деп айтды дей. Гьа, шуну оьлтюрюп къоюп болагъан кюйде. فقال لي أنصاري, ансари деп айта, Мадина агьлюдеги бусурман. Баягъы Умар асгьаба огъар орам этген чи, шуну этемисен, эт шогъар деп. Пайхаммар гьали геч, бир-бирде пайхаммар, Умар асгьаба ачувланмакълыкъдан, бир-бирде шо гечгенни сюймей болгъан пайхаммар, уруп оьлтюрюп къойсун деп, бусурман болгъунча, шунча да капир адам жазасын алсын деп. Дагъы о ансари айтгъан, Мадина агьлю: «يا عدو الله, гьей Аллагьны душманы, أنت الذي كنت تؤذي رسول الله. Сен эдинг чи Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, инжитеген, وتؤذي أصحابه, асгьабаларын инжитеген, وقد بلغت في عداوة النبي, пайхаммарны душманлыгъында, валлагь, сени душманлыгъынг машрикъгъа да, магърибге де етишди деген, сен этмеген душманлыкъ къалмады деген. وما زال الأنصاري يستطيل علي. Шу Умар асгьаба бакъдыргъан ансари, шу магъа багъып турта, чанча, турта туруп таймады. ويرفع, тавушун да гётере туруп, бары да бусурманланы да къарата. Гьали бу бек яман положениеге тюшюп де, والمسلمون, бары да бусурманлар, о къычыргъанча, о бир зат этгенче, бары да гёзю булан яман къарай магъа бары да дей. Оьлтюрмей, неге? Пайхаммар алайгьиссалам да бу гьажгъа чыкъгъан, булар оьлтюрмеге зат этмей. ويسرون مما, магъа айтагъан ону сёзлеринден бусурманлар бирисилер ял бола дей. Яни тийишсиз айта шогъар деп айтып, ял бола. عند ذلك, шо арада أبصرت عمي, мени агъам, пайхаммарны да агъасы Аббас, дядькасына, о пайхаммарны янында болгъан. فلذت به, барып онда огъар багъып аркъа таядым дей, огъар барып зат этдим. وقلت, айтдым: يا عم, гьей мени агъам, قد كنت أرجو, мен умут этедим, мени шулай гелип, оьзюгер ёлукъма сюеген, бусурман болма сюегенимни гёрсе пайхаммар, сююнер деп умут этедим. وشرفي في قومي, мен халкъны арасында да абурлу адамман чы, абурлулар динге гирсе сююнер деп умут этедим. Гёресен дагъы буланы башын не гьалгъа. فكلمه, сен сёйле шо пайхаммаргъа, ليرضى عني, магъа рази болсун деп, менден гечип къойсун, рази болсун деп, Аббасгъа тилеме башлай. فقال عمي, о заман мени агъам айтды дей, Аббас. لا والله деп айтды. Ёкъ, Аллагь гьакъ учун деп айтды. Сёйлемеймен. Сен саялы, меники айтды. لا أكلمه كلمة أبدا بعد الذي رأيته من إعراضه. Бир калима да, бир заманда да сен саялы сёйлемежекмен, пайхаммар сагъа арт берген чагъы заман деген. إلا إن سنحت فرصة, бир онгайлы, бир Аллагьу Таала бир къырашдырып, бир зат болуп къалса, къыйышагъан, къарарман. Шо вакъти сёйлермен. فإني أجل رسول الله. Мен Аллагьны элчисине бек абур этемен дей. Агъасы буса, о племянникге, сени йимик тюгюл, узукъа. Мен абур этемен, وأهابه, гьюрмет этемен. Огъар барып олай, о сюймейген затны этмежекмен. فقلت, о заман мен айтдым дей: يا عم, гьей мени агъам, إلى من تكلني, алайса мени мунда гьали кимге къоясан? Сен къардашынг да болуп, сен къарамасанг магъа, сен кёмек этмесенг, кимге къоясан дагъы мени? فقال ليس لك عندي غير ما سمعت. Сагъа дагъы мен этип болагъан зат ёкъ деп. Муна мен сагъа айтгъан. فتملكني الهم وركبني الحزن. О заман мени къайгъы толду дей ичим. Пашманлыкъдан да ичим толду. ولم ألبث, аз да къалмадым. أن رأيت, бираздан къарайман, о ерде Али асгьаба бар. Али асгьаба да узукъар, пайхаммар да узукъар эди. Агъамны уланы Али асгьабаны гёрдюм, Абу Талипни уланы. فكلمته في أمري, барып ондан тилеме башладым дей. فقال لي مثل مقالة عمنا العباس. Шу агъасы Аббас айтгъанда йимик, пайхаммар сюймейген затны мен сагъа этмеймен, дагъы мени янымда сагъа бир зат да ёкъ деп Али асгьаба да айтды. عند ذلك, о заман мен къайтдым дей, къайтарып Аббасгъа бардым дей. Дядькасына шу. Мен айтдым дей: гьей агъам, эгер сен магъа языкъсынып гюч болмаймысан, языкъсындырып пайхаммарны юрегин, айтсана, шу ансари бар чы, шу Мадина агьлю, шу авзун токътасын, шу тили сёйлейген заты магъа, шону къой деп, шону къойдурт шону деген. Шону сама этдир деген. О айтгъан, Аббас айтгъан, магъа сыфатла, кимдир шо сагъа шону айтагъан деген. Мен англатдым дей, шулай, шулай адам деп. Сыфатладым ону. Къара, гьа, ذلك نعيمان بن حارث. Гьарисни уланы Нуайман, алайса сагъа шо затны айтагъан деген. Гьар затны айтгъан заманда, ан-Нажжари. Яхшы, алайса деп, فأرسل إليه Аббас, шу Нуайман деген асгьабагъа, Умар асгьаба бакъдыргъан асгьаба Нуайман болгъан. Огъар айтгъан: يا نعيمان, гьей Нуайман, إن أبا سفيان, не болса да, Аба Суфьян пайхаммарны агъасыны уланы, узукъары, саллаллагьу алайгьи ва саллам. وابن أخي, мени де къардашымны уланы деген. Яни бизге гьюрмет этемисен, гьасили англата огъар. وإن يكن رسول الله, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ساخطا عليه, огъар нечакъы ачувлу буса да бугюн, فسيرضى عنه يوما, сюйсе, бир гюн огъар рази болар деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек рагьмулу. Бу сразу ондан гечип къоюп да бола. Башгъа о геч деп тилемеген чи, бакъ, бетин ачып англатгъан сюегенни. Тек шу адам билсин оьзю этген затны, эс тапсын деп къоя болгъан. Но Аббас ону англай. Пайхаммар биревню де къаршыламай къоймагъан. Просто къойгъан, огъар бираз эс тапсын деп. Огъар бугюн ачувлангъан буса да, бир гюн огъар рази болажакъ, гьей Нуайман. فكف عنه, ярай буса, къой шону, инжитме деген. وما زال به حتى رضي بأن يكف. Дагъы Аббас, Нуайман, Омар асгьаба да айтгъан зат бар чы да, ону, о да айтгъан эт деп, гьали бу айта этме деп, Аббас сёйлей, сёйлей туруп, шо Нуайман айтды: «Яхшы, къойдум, къойдум, болду. Дагъы мен шогъар сёйлемесмен. لا أعرض له بعد». Бугюнден сонг, бу сагьатдан сонг битди, дагъы мен огъар бир зат да айтмасман. ولما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجحفة. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали Абува деген ерден, бу ерде уже битди, чечилмеди масъала, гетди башгъа ерге, Жугьфат деген ерге. Онда баргъан заманда мен баягъы палатка къурула Пайхаммар алайгьиссаламгъа, палатканы алдына барып бир етим яш йимик токътай бу, барып айлангъан. Мени уланым булан Жафар да бар, оьре туруп. Нечик абурлу адам эди бу, гючлю, окуруп турагъан. Гьали бу ерде токътай. فلما رآني, баягъы палаткадан чыгъагъанда мени гёре дейди Пайхаммар. وهو خارج منه. أشاح عني, бу гёрсе де, шо ерде де бетин буруп башгъа якъгъа гете эди. Яман тийгенди дагъы, гиччиден берли къурдаш, жан къурдаш. فلم أيأس, болса да мен шону мен рази этмекден умут уьзмедим деп айта Абу Суфьян. وجعلت كلما نزل في مجلس, къайда барып, не ерге олтурса, барып шону алдына шо олтуруп тура эдим. Къарап шогъар багъып, умут этип, магъа рази болар деп. Дагъы, وأقيم ابني جعفر, къырыйымда уланымны да алып токътай эдим, не зат эди. فكان إذا أبصرني, шо не ерде мени гёрсе де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа барып бере эди. Болмай эди шо къарап. Къайда тюкюре? Гьали бармыса да ярай, гьали мекенли айтмай къояйым, билмеймен. وبقيت على ذلك زمانا, шолай бир гесек заман гетди дей. فلما اشتد علي الأمر وضاق. Сонг магъа бек къыйын болуп, ичимден тарчыкъ болдум дей. قلت لزوجتي, къатыныма айтдым дей: والله ليرضين عني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагь гьакъ учун, Аллагьны элчиси я да магъа рази болажакъ, я да буса мен алып шу уланымны да шундан гетип къаламан. Башым къайда бакъса, ер юзюнде гетемен, я да оьлермен ачыма, сувсайыма, мен гьали шунда бусурманлар арасында магъа турмагъа гьал къалмады деп, къатынына ант этген. فلما بلغ ذلك, баягъы бу къатынына сёйлеген хабар Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи ва саллам етишди дей хабар, шу айтгъан. رق علي, о заман магъа о языкъсынды. ولما خرج من قبته, баягъы о хабар да Пайхаммаргъа етишген заманда, шулай айта Абу Суфьян, гьали шу даражагъа гетди дегенде, баягъы оьзюню палаткасындан чыгъа, чыкъгъанда магъа бираз иллякълы гёз къаратды магъа бир керен. Шу башлап гитген эсе, биринчилей гёз къаратды. وكنت أرجو, мен умут эте эдим, أن يبتسم, бираз иржайып къарар деп, иржайып къарамайды, бираз гёзю булан, рагьмулу гёз булан къарады. ثم دخل الرسول عليه الصلاة والسلام, шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёлну узагъы юрюй туруп, Жагьфатдан да оьтюп, Маккагъа гирди деп айта. Маккагъа гирди. Маккагъа гирип, баягъы тюелер, гьар бир заты булан, وخرج إلى المسجد, сонг бираздан гьали межитге, Каабагъа барайыкъ деп, Каабагъа тебренди. فخرجت أسعى بين يديه لا أفارقه على حال. Шонда да мен, гьали Пайхаммарны бир азына гетемен деп тура эди чи дагъы бу. Шо бир гёз къарамакълыгъындан дагъы да умутуп гелди гьали муну. Къайтара Пайхаммарны арты булан юрюме башладым дей. Янындан айрылмайман дей. Бир де айрылмай, шо айланып тураман дей. ولما كان, шолай Макканы алма да алды, гьажлар да къылды. Ёкъ, гьали дагъы шо бир гёз къарамакълыгъы болса тюгюл, дагъы зат ёкъ. Шондан умут этип айланып тура. Оьлтюрмегенин де биле оьзюню. Ахырда шо Макканы алып битген сонг Гьунайн къазават болду. Гьунайнны бек бусурманлар, лап, гьали къара, шончакъы да Пайхаммар динине де ябуша туруп, ябуша туруп, Гьунайн къазават лап ахырынчы, гьали шо 2 йыл къалыпмы шо Пайхаммар дюньядан гетгинчеге. Макканы да алгъан сонг, башгъа бир заманда да араплар бусурманлагъа къаршы жыйылмагъан кюйде, бусурманлар оьтдюк деп турагъан заманда капирлер къаршы жыйылып алгъан. Шонда Пайхаммаргъа бир заманда дав этмеген кюйде жыйылгъан, онгарылма да онгарылгъан, шону булан ислам динни битдирип къоябыз деп онгарылгъан капирлер. Гьали шуну, бу ислам динни битдирип къоябыз деп. Ажайып зат тюгюлмю дагъы? Лап аз вакътисинде де болмагъан эди битдирип. Гьали лап кёп болуп оьтген заманда битдирип къоябыз деп. Шонда وخرج الرسول صلوات الله عليه للقائهم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъды дей, шолагъа оьзю, оьзюгер чапгъын этме сюе ала, оьзю къаршы чыгъа ала болгъан, олар гелгинче. Асгьабаларын алып чыкъды. ولما رأيت جموع المشركين. Шонда мен капирлени кёп экенин гёрген заманда, гьали Абу Суфьян гьали муна бир иш этме сюе, Пайхаммарны сююндюрмек учун, рази этмек учун. قلت, мен айтдым дей: والله لأكفرن اليوم عن كل ما سلف مني. Аллагь гьакъ учун, мен бугюн бары да мен 20 ичинде этген гюнагьларымны, душманлыгъымны Пайхаммаргъа къаршы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кафарат этип мен гёрсетермен Пайхаммаргъа деп, шонда онгарылдым дей. وليرين النبي من أثري. Бугюн Пайхаммар менден гёрер асарны. Аллагьны да, оьзюню де рази этеген затны мен гёрсетермен огъар деп, шулай юрегиме салдым дей. ولما التقى الجمعان, эки де аскер ёлукъгъан заманда, اشتدت وطأة المشركين على المسلمين. Капирлер кёп чю дагъы, бусурманлагъа яхшы гюч этди. Бусурманлар яхшы къыйын гёрдю о давда. فدب فيهم الوهن والفشل, бусурманлар осал болду, тозма башлады. Гертиден де, бусурманланы къырып битдирип бара. وجعل الناس, бары да инсанлар пайхаммарны янына токътама да гьал къалмады, къача гьариси гьар якъгъа. О тавдан таба окълар булан ура болгъан, засада этип къойгъан бусурманлагъа. Къайда барагъанны билмей. Бир денгизге барып уруна алсакъ тюгюл, дагъы бусурман токътамай деп айта. Къайда къача барды, къачма ери ёкъ дагъы. Дагъы, وجعل الناس يتفرقون عن النبي وكادت تحل بنا الهزيمة. Бусурманлар шонда дагъы адам инанмас кюйде тозулуп бите къалды дей, шо ерде дей. Денгиз ёкъ, эни айта, шо денгизге урунса тюгюл эсе, токътамайгъан кюйде къача эди асгьабалар. فإذا بالرسول, шо ерде пайхаммар бар дей шонда. فداه أبي وأمي, атам да, анам да оьзюнден къурбан болсун дей. يثبت في قلب المعركة. Шу бары да бусурманлар къачса да, бир тав йимик, еринден къатгъан тав йимик оьзю къачмай токътагъан дей. ويجرد سيفه, оьзюню къылычын да чыгъарып сувуруп, оьзю оьзюню оьзю якълай дей. وعمن حوله, оьзюню янындагъыланы да якълай гьатта дей пайхаммар оьзю. كأنه ليث غاديا, бир де башгъа тюгюл, бир аслан къаплан йимик дей. عند ذلك, шону мен пайхаммарны о ерде гёргенде, тюшюп оьзюмню атымдан, وكسرت غمد سيفي, къылычын салагъан бу къапны да сындырып, къылычымны алдым дей. Дагъы шонда барып салмайман шуну деп, жан беремен тарыкъмаса деп. Ва дагъы, والله يعلم, Аллагь яхшы биле шо ерде дей, أني أريد الموت, магъа оьлмек, жаным бермек артыкъ эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, والله يعلم أني أريد الموت دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагь яхшы биле, мен шо ерде оьлмек магъа артыкъ эди Аллагьны элчисине бир зат болгъунча, صلى الله عليه وسلم. وأخذ عمي العباس بلجام بغلة النبي صلى الله عليه وسلم. Шо ерде агъам да бар эди, Аббас, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюесини югенлерин тутгъан. ووقف بجانبه, ягъасында жан берме рази токътагъан. وأخذت أنا مكاني من الجانب الآخر, тюени бириси ягъындан мен тутдум деп айта. وفي يميني, онг къолумда سيفي, мени къылычым бар. أذود به, шо къылычым булан якълайман Аллагьны элчисин, оьзюмден гьайым ёкъ, صلى الله عليه وسلم. أما شمالي, сол къолум булан тутгъанман пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюесин. فلما نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى حسن بلائي, пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо ерде магъа гёз къаратып, мен нечик къыйын тёгюп турагъанымны, оьзю саялы душманлар булан ябушуп, قال, айтды, Аббасгъа айтды дей бу ерде. من هذا, гьей Аббас, бу мени якълап ябушагъан бу ерде кимдир деп айтды дей. هذا, Аббас айтды дей, бу чу сени къардашынг, бу чу сени агъангны уланы Абу Суфьян, Гьарисни уланы Абу Суфьян деп айтды. فارض عنه, сен шогъар рази бол шо ерде, гьей Аллагьны элчиси деп айтды. فقال, шо арада, шо ерде, шо къыйынлыкъда айтды дей, قد فعلت, мен шогъар рази болдум. وغفر الله له. Аллагь гечсин мундан كل عداوة, бары да душманлыкъларын, магъа къаршы къайда болса этген душманлыкъларын Аллагь гечсин деп айтды. Аллагьу Таала гечсин муну бары да этген душманлыкъларын магъа. Мен бугъар рази болдум деп айтды. فاستطار فؤادي فرحا برضا رسول الله. Юрегим учуп чыгъып гетме болуп къалды. Аллагь Тааланы, пайхаммарны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа рази болгъан калималаны эшитгенде, وقبلت, шо ерде чыдап болмай, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аякъларын оьпдюм деп айта шо давну къызывунда. ثم التفت إلي, сонг магъа бурулуп Аллагьны элчиси айтды: أخي, гьей мени къардашым, гьей мени къардашым, لعمري, мени оьмюрюм булан ант этемен, мени оьмюрюм сагъа гьалал болсун. تقدم, алгъа юрю, فضارب, нечик боламысан, ябуш деп айтды. ألهبت, шо ерде Аллагьны элчисини калималары саллаллагьу алайгьи ва саллам юрегимни от ялынларын яллатды. فحملت, шонда мушриклеге багъып бир чапдым. حملة, алай кюйде шо мушриклени ерлеринден гёчюрдюм деп айта. وحمل معي المسلمون, мени булан бирче къалгъан аз-маз бусурманлар да къошулуп, шо мушриклени пайхаммардан арек этдик. Гьар якъгъа багъып тоздукъ. Шолай Абу Суфьян, Гьарисни уланы, Гьунайн къазаватдан берли Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны разилигин ала туруп, шат бола туруп, ону янына шу башлап нечик къурдаш эди буса, шондан дагъы да кёп, бек артыкъ къурдаш болуп, сююне туруп яшады Абу Суфьян Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында. ولكنه, нечик болса да, не болса да, لم يرفع نظره إليه أبدا, бир заманда да гёзлерин гётерип Пайхаммаргъа къарамады. Уялып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бетине къарамакъдан, оьзюню гетген оьмюрю, оьзю этген затлардан да. وقد جعل أبو سفيان, шо кюйде Абу Суфьян, يعض بنان الندم, оьзюню бармакъларын хаба туруп пашманлыгъына, оьзюню гетген къара гюнлери саялы, жагьилият, ислам дин гелгинче, Аллагьны нурундан пердев болуп тургъан саялы, Аллагьны китабындан магьрюм болуп тургъан саялы, فأكب على القرآن, даим Къуран охума башлады, ليله ونهاره, гечелер ва гюндюзлер, ويتفقه في أحكامه, ислам динни гьукмуларын, шариатларын уьйрене туруп, ваъзаларындан пайдалана туруп, шолай дюньяны гёрюнюшюнден, дюньяны безенивюнден арт берди. Аллагьгъа бакъды бар сан-саны булан, жаны булан, къаны булан, гьар бувуну булан, гьатта ахыры إن الرسول صلوات الله وسلامه عليه, бир гюн Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам ону гёрдю, ذات مرة يدخل المسجد, межитге гире туруп. Ону межитге гирегенин гёрюп, فقال, айтды, لعائشة رضي الله عنها: يا عائشة، أتدرين من هذا؟ Сен билемисен бу межитге гиреген кимдир, гьей Айшат? قالت, Айшат айтгъан: لا يا رسول الله, билмеймен, гьей Аллагьны элчиси, деп айтды. قال, Пайхаммар айтды: إنه ابن عمي, бу чу мени къардашымны, агъамны уланы, узукъарым Абу Суфьян, Гьарисни уланы, деп айтды. انظري, сен бугъар къара гьали, Айшат, إنه, бу чу, أول من يدخل المسجد, къачан къарасанг, межитге биринчи гиреген адам, وآخر من يخرج منها, межитден ахырынчы чыгъагъан адам болуп къалды чы бу. ولا يفارق بصره شراك نعله, къара бу Абу Суфьянгъа, шонча уллу болгъан, абурлу болгъан адам, гёзлерин аякъ гийимлеринден оьрге гётерип къарамай чы бу, деп айтды. ولما لحق الرسول صلوات الله وسلامه عليه بالرفيق الأعلى, шу арадан аз заманда гетип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагь булан ёлукъма гетген заманда бу дюньядан, حزن عليه أبو سفيان, Абу Суфьян шу Пайхаммар дюньядан гетмеклигине пашман болду. حزن الأم, алай ана йимик, биргине-бир баласын тас этсе ана не гьал тюше буса, шолай пашман болду. وبكاه بكاء الحبيب, аявлу досуна бирев йылай буса, шолай йылады. ورثاه بقصيدة, о Пайхаммаргъа бакъгъан, багъышлап назмулар да чыгъарды. من غرر المراثي, адамны юрегин ярагъан кюйде, деп айтды. وتذوب حسرة وأنينا. فقال, айтма да айтгъан ахыр назмусу бар. أرقت فبات ليلي لا يزول، وليل أخي المصيبة فيه طول. Шулай юхудан юхум къачды, Пайхаммарыбыз гетип дюньядан, балагь узакъ болду. وأسعدني البكاء وذاك فيما أصيب المسلمون. Йылав, йылав айрылмай санымдан бусурманлагъа болгъан ишге, нечакъы йыласам да, о аздыр. لقد عظمت مصيبتنا, нече де уллу болду бизин балагьыбыз. وجلت عشية قيل قد, нече де къыйын уллу гече болду бизге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гетди дюньядан деген гече. وأضحت أرضنا مما عراها تكاد بها جوانبها تميل. فقدنا الوحي, Аллагьдан гелеген вагьюлар да гесилди, Аллагьдан гелеген Къуран аятлар да гесилди, эртенлер, ахшамлар Жабрайыл гелегенде токътады. وذاك أحق ما سالت عليه نفوس الناس. Инсанлар инг де жанын, къанын тёкмеге тийишли зат эди, Аллагьны каламын эшитип турмакъ учун. أو كربت تسيل. نبي كان يجلو الشك عنا. Алай пайхаммар эди, бары да шекликлени бизден тайдырагъан, оьзгъар гелген вагьюлар булан, оьзгъар айтылагъан сёзлер булан. ويهدينا, бизин тюз ёллагъа тюзлей эди. فلا نخشى ضلالا علينا, бир де адашабыз деп къоркъмай эдик. والرسول لنا دليل, Аллагьны элчиси бизге далил эди. أفاطم إن جزعت فذاك عذر. Гьей Патимат, нечакъы къыйналып йыласанг да, сагъа узру бар. وإن لم تجزعي ذاك السبيل. فقبر أبيك, атангны къабуру, سيد كل قبر, бары да къабурланы уллусудур. وفيه, къабурланы ичинде инсанланы лап да уллусудур деп айта. وخلافة فاروق رضي الله عنه, Фарукъ Умар асгьаба радияллагьу ангьу халифа болгъан сонг, أحس أبو سفيان, Абу Суфьян, بدنو أجله, оьзю де дюньядан гетме ювукъ болгъанын билди. فحفر لنفسه قبره, оьзюгъар оьзю къабур къазып, къолу булан онгарды. ولم يمض, оьзюгъар къабур къазгъан сонг, оьзюгъар уьч гюн де гетмеди, حتى حضرته الوفاة, оьлюм гелди. كأنه, бир де башгъа тюгюл, оьзюню оьлегенин оьзю билип, къазгъандай йимик. فالتفت إلى زوجته وأولاده, агьлюлерине, яшларына багъып айтды: لا تبكوا علي, сиз магъа йыламагъыз. فوالله, Аллагь гьакъ учун, ما تعلقت بخطيئة منذ أسلمت. Мен бусурман болгъанлы дагъы бир де иш, хата иш этмегенмен деп айтды. Магъа сиз йыламагъыз. ثم فاضت روحه الطاهرة, шолай ругьу гетди Аллагьны янына. فصلى عليه الفاروق, Умар асгьаба огъар намаз къылды. رضوان الله, Аллагьны разилиги болсун оьзюгер. وحزن لفقده, ахыры шончакъы ачуву бар бусурманлар, бары да шону тас этген заманда пашман болду деп айта асгьабалар. وعدوا موته, Абу Суфьян оьлмеклигин, Абу Суфьян оьлмеклигин бусурманлагъа бир уллу къайгъыгъа санады деп айта, къыйынлыкъгъа. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шулай тавба этген сонг, шу Абу Суфьян йимик герти тавба этмеге Аллагь насип этсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, юреклерибизде шу пайхаммаргъа шулай сююв де салсын, я Аллагь. لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бугюн Абу Суфьянны охуйбуз дагъы хабарын. Абу Суфьян ёкъ. Абу Суфьян ким болгъан? Абу Суфьян пайхаммарны узукъары болгъан. Узукъары болгъан. Лап ювукъ къурдашы болгъан, жан къурдашы.